Edmund Leach ngu wa gaw, hpa baw ka da i, nga Jinghpaw ni gaw, ndai Mongolia hkan e jum nawng hkan, jum shadu na, dai hkan e majan gasat hkawm na, grai hki ba ai hte, ndai Yangtze hka hku hte, Hkawhan gu hka hku hte, Hkawhan gu hpe gaw Hawng He ngu nga ai, Yunnan hka hku Hawng He, ndai Hkawhan gu hka hku, Yangtze hka hku, Yangtze hka hku hpe gaw, Yangtze hka hku hpe gaw, Mawa ni Yangchang Kyang ngu ai, Yangchang Kyang ngu ai hpe Jinghpaw ni gaw Hkrang hka ngu ai. Anhte Hkrang hka ngu, dai mali hkrang wa lawng na Hkrang hka hpe htawt shamying ai hte dai chye ra, anhte gaw. Anhte Hkrang hka ngu gaw, htawt Yangtze Kyang, Yangtze Kyang hpe gaw Mawa ni Yangchang Kyang ngu ai. Dai Yangchang Kyang ngu ai hka dai gaw, Jinghpaw gaw Hkrang hka ngu ai re. Dai ni mahkra, dai ni anhte hta e, mahkra, labau gaw rawng ai.